Agbirbiro kay kadi itinalaka kinapintas nga serbisyo, apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat, sa anen nga agpangadwa ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak, ti Jesusa Memorial Home, ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita, Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Ladingit ti agpasina iti patpateg ti biag. Ngem lumag-an ti ladingit ken saem no napintas ti pannakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo ti pagsusalitaan kadagiti minatay, eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes, babaen ti dekalidad, nalaka ken personalized funeral services. Manipod panakabalsamar, panakaornos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Dayta ti serbisyo ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1N Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti 0995-951-1711. Wenno 0961-663-9970. Let us lend a helping hand through personalized funeral services. Crispin and Susing Funeral Homes. Crispin and Susing Funeral Homes katagaw-awaten ti pre-service in cash or installment basis. Para tinadong impormasyon, tumawag lang iti 077-600-0829, 0995-951-1711, 0947-808-0529. Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 5 minutos, kalpasan ti oras ti alas 12. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumngeg iti programa, tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabaruanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaranpay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili.
Agasat nga pangaldaw, aldaw ti Biyernes sa 21 ti mabilang iti bulan ti Enero, tawen 2022. Sumangbay manen kada kayo ti nindaklan ken agal alungugan na programa iti radyo. Pakaamuan, pakadinggan, karigiti paspasamak iti probinsya tayong Ilocos Norte. Kadwain da nga ro diti alaso diti may isang oras tapni kastakit intemanen idanon digiti naukon tayo nga damdamag informasyon arebeng na nga ingkay kaamuan. Kasangwanan digiti papaulo digiti kang runaan ngayon tayo mapagsaritaan iti aday ti agundaway. Makadkadwate pelang aga serbi ti biyang team master control da Engineer Mike Ramos kasama ten kini Engineer Marca Tuliao. Supervision ken direksyon Station Manager Rod Sadjan kasama ten iti nagan ti admin officer tayo ni Mr. Andrew Joel Aninyon ken kasama ten mangkitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jumar Butay ken tinumuti biyang ni Ronald Domingo ken kasama ten makadkadwate tupay digiti kakadwata iti ruar. Digiti pada tayo nga Radyo Ronda Patrol reporters tayo gagayem ken kakabsat. Da kami aron ti sang kamay sang umay kumablaaw dumanon kadigiti na dayaw nga pagtengan nyo. Anyaman ti aramidan nyo kadigitoy nga gundaway. Ket amok nga manarimaan kayo nga mangal aldaw digitay aga palpalpa ken kasameten digitay aga purapay lang nga agluto ken kasameten digitay agrubarubwat nga addaan pagturungan digitay mangkamakam ti oras ti alauna. Alawen nga po nga kakailyan ket ulitin mi ti kumablaaw kada kayo iti aday toy nga gundaway sa dino man napaset ti probinsya ti anyo ken kasameten kadagiti aga buybuya dumdumeg kada tayo tinaduma-duma nga paset ti lubong. Kasi kang kanahin ko yung awis kada kayo po nga kakailyan no dadigiti problema when no parikotyo at ti namnamain nyo nga makatulong kada kayo ket ti estasyon tayo ket ti programa tayo mabalin nyo laeng ti aga tawag iti telepono bilang 6003869 ken kasama ten ag text kayo iti official text line ti programa tayo 0965 752 2901. Biano ti arodan digiti papaulo digiti damdamag tayo iti daytoy nga gundaway Radyo Ronda Headlines. Okay, syempre hagagayem ken kabsat detoy COVID-19 update tayo nakaladladingit ta agtultuloy metlatan nga gumat nga to iti kaso ti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Mano nga tamanen digitay baro nga kaso mano digiti nakarekobre tagaano digitay baro nga kaso ken adda kaditi pimusay padaanan nyo gagayem ken kabsat ken mabalin ngayon tayo tupay kitain met iti biyang ti COVID-19 update iti syudad ti Batak ken kasameten iti syudad ti Lawag aga sipod ta ti duwa nga syudad ket isuday tatay ti makita nga kaadwan manen iti halang nga baro nga kaso yem kadagupan kadigi so amin nga LGU ket ti duwa nga syudad iti makita tayo ken maobserbaran digitay kakailyan tayo nga kaadwan manen iti kaso ti COVID-19. Tapno mamuan, dagiti umili. Dita ili ti Badok, Ilocos Norte, gagayem ken kabsat malagit pipay. Aday di nagbalin nga issue tayo. Pakasiknan pailain kaday di insayangkat nga panag-checkpoint. Iti biyang ti PNP Badok, babaen ti Panidaolo ni Police Major Eduardo Santos nga adda iti nagimat iti bala ti paltog apo nga kakailyan nga dito may sapay ket kandidato para vice mayor dita Bakara ken dito may saket taga syudad Tilawag dati update na gagayem ken kabsat padaanan nyo tada diti panakininuman tayo iti laeng muna gundaway ken ni Police Major Eduardo Santos iti biyang ti PNP Badok Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na ditapay iliti Banggi, Ilocos Norte. Adamet detoy kurong-kurong. Gadetoy ket nasalamaan. Wenno detoy ket kabayatan iti panag-checkpoint met iti biyang ti PNP Banggi ket adda deti kurong-kurong nga nagkarga iti tarikayo gagayem ken kabsat. So intay tuman makininuman iti biyang ti PNP iti iliti Banggi. Tapno mamuan, dagiti umili. Kasameten
Digiti dadumapay nga damdamag iti kwerpo ti pulisya iti biyang ti Kapitolyo Provincial ken kasamaten ti sasaaden ti Panawen. Ken karaman tupay digiti report dagiti kakadwa tayo apo nga kakailan mga karonda. Dagitoy digiti papaulo digiti damdamag tayo ken ininot nga iya padanon tayo ti detalya digitoy kalpasanaeng kadagiti sumagmamano nga pamalagip manipod ti technical studio. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:12. Daytoy nga oras ket isagsagot kada kayo ni Vice Mayor Erjo Valenzuela iti ili ti Dingras, Ilocos Norte, kandidato para Vice Mayor. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin, relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagmamark cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Marcafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:13. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ron dumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Beno, tuloy-tuloy ti programa tayo, tap numamuan dagiti umili. Nangiatulodan iti oras tayo na alas 12:14. Di aday tagundawa, yapo nga kakailan mga karonda, ket intero den rugyanan nga iya padanon. Dagiti insagana tayo ngintay mapagasaritaan iti aday to nga kanito. Umuna ti amin, intero den iya padanon ti kaudyan nga sasaaden ti Panawen. Manibod pa lang iti Pag-asa DOST Tilawag International Airport, sipod ta rebeng na nga kaamuan tayo iti sasaaden ti Panawen iti naldawaldaw. So intero den ti kaudyan nga sasaaden ti Panawen, manibod iti Pag-asa DOST Tilawag International Airport, itatang aga malem. Radyo Ronda Weather Update. Then po nga kakailan mga karonda, doyan ti kaudyan na sasaaden ti Panawen, itatang aga malem. 21 ti mabilang iti bulan ti Enero, tawen 2022. Ti shoreline, wenno nagsabatan, tinalamiis ken napudot nga angin, afektaran na tinamakin amyanan, apaset ti, apektaran na, ti makin daya, apaset ti akin abagatan nga Luzon. Northeast monsoon, angin amyan, agtultuloy nga afektara na itinabati pay nga paset ti Luzon. Dito Ilocos Norte, ket madaan, ti sumagmamano nga ulep, pasaray na ulep at angatang, ken tsansa ti panagtudo, iti akin amyanan a paset ti probinsya. Agpanuray, ti kalalengan na aginggan na napig sa paluyo po iti angin, manipod amyanan na daya. Ti baybay agdaluyon, tinadawel, adda na ibayog nga gale warning, iti baybay sa kupenti makin amyanan na paset ti Ilocos Norte.
Mabalin nga umabot ti katayag ti daluyon manipod 2.8 aging nga na 4.5 a metros. May balakad ka dagiti mangalap asaan da paylaeng aglaylayag. Wenno tumapog kastamet kadagiti dakkel a barko ang mapandagananad kadagiti dakkel a daluyon. Narukod ti kalamiis iti agsapa 23 degrees Celsius ken bimari tatangal daw 31 degrees Celsius. Simingising tay init itay alas 6:33 iti agsapa ken lumnek ti init into numalem alas 5:46. Radyo Ronda Weather Update. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, tuloy-tuloy tiya programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili. Ingerod nang iganti kaudyan na sasaaden ti panawen. Itatang aga malem. 21 ti mabilang iti bulan tinero tawen 2021. Alakit kasgagangay agarik na tayo lata iti nalamiis nga panyempuna. Anang runa iti nasapasardam agpatingga iti parbangon. Alakit panagrik na tayo tatakit kasla nalamlamiis iti kalman. No ikumpara itatangal daw apong kakailyan. So gapunang intay lang agan-anad nang runa kadagiti natataingan ken kasameten kadagiti ububing tadagito iti talagang alisto nga kaptan iti sakit apong kakailyan. Okay, kunan na to ni Aimelin Agarpao. Hello idol, naimbag nga aldaw mo kunan na to. Lakit kastamet kada kayo. Dita barangay 24 nagrebkan San Nicolas Ilocos Norte. Kablaon tay pa ni kumadre Virgi Maranan umawidwaw kini kumpad Eddie wow, manibo dita Santa Maria, California. Nagasat ngayon kay panagbuibuya ken panagdengdengeg ti programa tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. Beno po nga kakailian, tuloy-tuloy ti programa tayo. Nangyatulo din iti oras, 18 minutos, kalpasan ti oras ti alas 12. Alakit balbali nga kumablaw kami kada kayo, ti nagasat nga pangaldaw. Ti day tagundaway, intero din iti COVID-19 update, gagayem ken kakabsat. Kasi nakunak, intay man kitain iti COVID-19 update, kadagiti duwa nga syudad, sa tayo tumapan iti probinsya. Tangamin, tayo na tayo, out of 23 LGUs ket ti dua syudad ti makitkita tayo manen nga talagang kaadwan dagitay kaso ti COVID-19 apong kakailian. So intay umuna iti syudad ti Batak, intay man saggaysaen ano anang barangay iti kaadwan iti kaso ti COVID-19 dito'y syudad ti Batak ken no anamet digitay barangay dito'y syudad ti Batak nga awanan iti kaso apong kakailian. Sa taado digitay interesado nga mga mo apong kakailian. So ati oro den ti COVID-19 update tayo. Radyo Ronda COVID-19 update. Okay, intay muna iti syudad ti Batak. Dito'y ket Rimuar idi agarop alas 8. Iti bigat, idi kalman, 20, apong kakailian. Ti may basar kada iti record, iti bulletin 19, bueno, COVID-19 bulletin, iti syudad ti Batak, ket addaan da iti 50 ket 4 nga new cases, ken kasameten addaan da ti 40 nga new recoveries, ken kasameten maysa, detoy Pimusay. So agdagop ti aktibo nga kaso iti syudad ti Batak iti 245 detoy aktibo nga kaso ti syudad ti Batak ken agdagop meten ti 2,635 ti total recoveries tayo when total recoveries ti Batak ken aganay 80 ket inem ti Pimusay ken agdagop meten iti 2,966 ti nagpositibo ti ditoy Batak sipod dangurgi ti pandemya idi pay tawen 2019. So digitoy barbarangay nga daan ti kaso ti COVID-19 ditoy syudad ti Batak. Ti barangay Ricarte 2 ditoy aktibo nga kaso da. Ti barangay Valdez inem, barangay Ablan 11, Kangrunaan 2, barangay Nalupta 1, Kalagip apo deti Kalagip ti talaga nga nakadado deti Kalagip gagayem kay kabsat 27. Ken San Julian 4, Acosta, kaunayan 18, Acosta 3.
Aglipay 6, Lacob 6, Barangay Barani 4, Benagan 10, Palpalikong 5, Baay 6, Bungon 5, Baligat 1, Kiling Norte 12, Kiling Sur 21, Tabog 11, ken Magnuang 1, Pimentel, awan ti kaso ti Barangay Pimentel. Ti Barangay Kulo 1, Mabaleng 2, Kium 1, Maypalig 1, Bininggan 0, Sumader 0, Kamgidan 10, Payao 3, Parangupong 3, Kapakwan 0, Nagirangan 5, San Matcho 22, San Pedro 0, Bawa East 0, Bawa West 4, Kamandingan 5, Palungpong 7, Nagbakalan 1, Rayuray 0, Daridiw and Biluka Sagnanainda. So dandani amin nga barangay dito siyudad ti Batak ket addaan ti kaso. Digiti laeng awanan ti kaso ket ti Barangay Rayuray, Barangay Bawa East, Barangay Kapakwan, Barangay Sumader, Barangay Bininggan, ken kastameten ti Barangay Pimentel. So digiti awanan iti kaso ti COVID-19 dito ay siyudad ti Batak. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, hintay met iti biyang ti siyudad ti Lawag, gagayem ken kabsat ti siyudad ti Lawag. Manungat amet ti aktibo nga kaso iti siyudad ti Lawag, apo nga kakailyan. Okay? Dito met COVID-19 daily update ti siyudad ti Lawag, ket dito'y makikita tayo tata dito'y page ti Lawag City Government, ket ni-record dagitoy idi alas 8 wenno na rimwar. Dito idi alas 8 idi rabii. Enero 20. Okay? Ti confirmed cases ti Lawag City ket 5,670. 5,670 sipod nang rugi ti pandemya, ken ti recoveries 5,047. Ken 30 ket 3 ti new recoveries. Awamet iti nainayon nga pimusay ken ti dagop ti aktibo nga kaso ket umababot iti 446 kalpasan nga inayon ti 72. Gagayem ken kabsat. Okay, digitoy barangay nga addaan ti kaso iti siyudad ti Lawag. Okay, denggenyon. Iti Barangay 1, 12. Barangay 2, 16. Barangay 3, 5. Barangay 4, 1. Barangay 5, 2. Barangay 6, 12. 7A, 5. 7B, 4. Barangay 8, 1. Barangay 9, 8. Barangay 10, 5. Barangay 11, 6. Barangay 12, 17. Barangay 13, 4. Barangay 14, 5. Barangay 15, 3. Barangay 16, 6. Barangay 17, 5. Barangay 18, 1. Barangay 19, 7. Barangay 20, 5. Ti aktibo nga kaso da. Ti Barangay 21, 0 case da. Okay, detan, may isa ti Barangay 21 and 0 case ti Lawag. Barangay 22, 22 metlaeng. Ti Barangay 23, 14. Barangay 24, 6. Barangay 25, 4. Barangay 26, 5. Barangay 27, 0. Barangay 28, 4. Barangay 29, 9. 30A, 14. 30B, 4. Barangay 31, Talingano Kadetoy, 0. 32A, Lapas, 2. 32B, Lapas, 0. Kabayatan na iti Barangay 32C, 1. 33A, 2. 33B, 9. 34A, Gabo, 0. 34B, Gabo Metlang, 1. Barangay 35, 9. 36. 36, aranin nyo ka nito, 20. Barangay 37, Kalayab, 0. Okay, 0 case kami di Barangay Kalayab. 38A, Mangato, 1. 38B, Mangato B, 6. 39, 8. Barangay 40, Balatong, 8. Barangay 41, Balakad, 3. Di Barangay 42, Apaya, 3. 43, 3. 44, 7. 45, 1.
46 Nalbo 11, 47 Bengkag 2, 48A Kabungaan 5, 48B Kabungaan 3, 49A Darayday 7, 49B Raburan 1, Barangay Butong 59, Barangay 51A Nangalisan 7, Barangay 51B Nangalisan 4, Barangay 52A A and B 0 case da. Di Barangay 53 Riweng 6, 54 A Kamanggaan 4, 54B lagi sa Ilsen ko ito 9, Barangay 55A Barit 9, 55B 7, 55C Bira 3, di Barangay 56A ken 56B 0, ken 57 Pila 6, at di Barangay 58 0, 59A Dibuano ka dito 2, ken 59B 0, 60A Kaawakan 1, 60B Kataban 2, 61 61 tsaka mo 3 ken 62A Nabotas 0, ken 62B 1. Okay, deta kagayam ken kabsat sumagmamanumet laing nga barangay dita syudad Tilawag iti awanan iti kaso ti COVID-19 apo nga kakailan. So dandani amin nga barangay dita syudad Tilawag ket addaan ti kaso ti COVID-19. Tapno mamuan, dagiti umili. Biano intero den iti biyang ti probinsya. Okay, dito yan apo nga kakailan amok nga haan nga papada adano kadite riri ni apay adado dita probinsya ket basbasit ditoy ili kun adano ka wenno ditoy syudad kun adano ka gagayem ken kabsat. Okay, atero den ti intay iti biyang ti probinsya kun atayo man ket di. Okay, detoy iti biyang ti probinsya ket rimuar idi alas 10:28 idi rabii 10:28 nga rimuar daytoy idi rabii ket may basar kada iti record addaan iti 377 nga new cases 377 nga new cases no sa dino aganay iti aktibo nga kaso iti umababot 1,815. No, ikabil tayo ti percentage na ket 0.30%. Out of 71 number of active cases na adda iti hospital, talo kadigito iti asymptomatic to mild, 58 ti moderate, 8 ti severe ken 2 ti critical. Kabayatan na dagiti lugaren nga pakasarakan kadagiti aktibo nga kaso ti COVID-19. Iti ili ti Adams 2 daytoy aktibo nga kaso da. Iti Bakarat 27 daytoy new cases da ken aganay sangagasot o 109 ti aktibo nga kaso ti Bakara kalpasan nga ninayon daytoy 27 nga new cases. Iti ili ti Banggi 32 daytoy new cases. Umababot iti 109 ti aktibo nga kaso da. Ti Burgos tallo deti baro nga kaso ken aganay 10 ket tallo ti aktibo nga kaso da. Ti Karasi tallo deti new cases ken 5 ti aktibo nga kaso da. Iti Dumalneg innem detoy new cases da ken aganay 9 toy aktibo nga kaso da. Ken kasamatan Tilawag City 72 ang padadansa 72 adetoy new cases ken aganay 501 ti aktibo nga kaso da. Adaan damit iti 33 nga new recoveries. Iti Pagudpod tallo detoy baro nga kaso aganay 20 ket inem ti aktibo nga kaso da. Iti Pasukin tallo detoy baro nga kaso da ken aganay 80 ket siyam ti aktibo nga kaso da. Iti Piddig 13 detoy new cases da ken kasamitan aganay aganay 58 detoy aktibo nga kaso iti Piddig. Ti Sarat 12 detoy new cases da ken 74 ti aktibo nga kaso da. Ti Bintar 11 detoy new cases da ken aganay 42 detoy aktibo nga kaso da Bintar deta. Iti First District aganay 185 ti
ti new cases ken aganay 1,035 ti aktibo nga kaso iti Bintar. Iti distrikto iti Badok 5 daytoy baro nga kaso da ken aganay 94 ti aktibo nga kaso da. Ti Banna 10 daytoy new cases da ken aganay 44 ti aktibo nga kaso da. Iti Batak dayto yen ti Batak 122 ti new cases ken aganay 396 ti active cases da. Alakit pagpian na nangatumet ti bilang daytoy new recoveries 30 ket siyam. Kabayatan na iti Curimaw, may isa detoy aktibo nga kaso da, ken 28 detoy aktibo nga kaso da. Iti Dingras innem detoy new cases, ken umababot iti 80 detoy aktibo nga kaso da. Apo nakadadugay dita Dingrason. Iti Marcos 4 detoy new cases da, 7 deti aktibo nga kaso da. Iti Nueva Era awan ti baro nga kaso da ngem addaan da pay laeng iti umababot 12 nga aktibo nga kaso. Ken kasama ten ti Paway 10 manen detoy baro nga nainayon. Ken aganay 50 ket maysa ti aktibo nga kaso ti Paway, medyo na nga tuman ti Pawayen. Ti Pinili 23 detoy aktibo nga kaso da. Barong aktibo kunak man ket di nga agdagop iti 50 ket 7 ti aktibo nga kaso da. Ora deti Pinili ket bigla nga ngimmato. Ti San Nicolas 10 detoy new cases da ken aganay 59. Ako na nga to deti San Nicolas 59 ti active cases da. Ti Solsona may isa ti baro nga kaso da aganay 20 ket 2 ti aktibo nga kaso ken may samet deti nakarecover. So no bilbilangin tayo 192 ti new cases iti District 2 ken umababot iti 780 ti aktibo nga kaso iti distrikto ken 42 ti baro nga nakiko-recover iti District 2 gagayem ken Kabsat. Detaan nangiganyo ti update ti COVID-19 dagiti duwa nga syudad ken kasameten iti probinsya tayo nga Ilocos Norte kasi kang kanayon mi nga dandanon kada kayo ket masapol iti intay panagan-anad ng runa ket panagkakawa. Ako na digitay babakyat ken lalakay gapo pa lang kadetoy panagbaliw-baliw iti panawen. Radyo Ronda COVID-19 Update. Tapno mamuan, dagiti umili. Beno gagayam ken Kabsat. Hintay to tapugan ti may kadwa ken maudi at 30 minutos ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Adito laeng numero 1 nga radyo dito Northern Luzon ti RPN Diesel Radyo Ronda Batak. Ag sublinto ti programa kalpasan kada iti sumagmamano nga pamalagip tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 12:35. Ako si Bernard Aloysius Noronha, 60 years old. Dati akong flight steward. Nung lumilipad pa kami, sari-saring pagkain. Sa kakakain ko ng fatty food at sa kakakain ko ng maalat. Nung umihi ako, parang may burning sensation. Sabi ko, may UTI ba ako? Nagpa-medical ako. Sabi niya, you have a UTI but it is caused by urinary calculi. Ano daw, maliliit na bato galing na sa kidney mo na lumalabas na na-abrade yung daanan ng ihi. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Tatanggal naman. Iwasan na namin yung mga maalat, mga fatty food. A change of my lifestyle. And this time, take care of my body to take care of my family. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ikaw ba ay laging nanghihina? Sumasakit ang ulo, hindi nakakapupo, namamanas ang paa, sumasakit ang buong katawan. Narito na ang Tibicus. Ang Tibicus ay probiotics na nakakatulong para mabalanse ang unfriendly at opportunistic bacteria sa loob ng tiyan upang makatulong sa inyong digestive tract at sa buong katawan upang sa gayon maging maganda ang kutis, maliwanag ang paningin at maayos ang pagdaloy ng dugo sa buong katawan. Ang Tibicus ay liver cleansing din. Nakakatulong para mawala ang sakit ng mga joints and muscles. Nakakatulong din ito sa sakit na di pagkatunaw ng pagkain, sanhi ng impatyo at constipation. Ang Tibicus ay tumutulong din sa skin complexion upang gumanda ang kutis. Nakakatanggal din ito ng warts, psoriasis, eczema at pimples. Ang Tibicus ay nakakatulong din sa endocrine system like adrenals, thyroid, pituitary and ovaries. Kaya sa mga babaeng irregular ang menstruation at may simptomas ng menopausal syndrome, ito ay makakatulong sa inyo. Lastly, ang Tibicus ay may tranquilizing effect on the nervous system upang tumulong ito sa mga hindi maayos ang tulog, depression, ADHD and autism. Ano pa ang hinihintay nyo? Para sa orders and deliveries, text or call cellphone number 0949-737-8930. Ang Tibicus ay kasama sa mga natural health supplements. Fisika, Shock and Salon at Healthcare Consultation and Health Products. Ket mangigan intunggal Sabado, oras de alas 10:30 hingga at alas 11:30. Babayan iti eksperto di Natural Healthcare ni Dr. Hani Beras Tamayo. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:37. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Ket tapukan tayo roden ti maikadwa ken maudi na 30 minutos ti programa tayo. Syempre adto pa lang ti anak ken gayemyo timon ti dati programa ti Ronald Domingo. Kasama tan supervision ken direksyon ni station manager Rod Sadjan. Itibiyang ti technical department the engineer Mark Tuliao ken ni engineer Mike Ramos. Okay, kuna na to'y naimbag nga aldaw mo, Bagis. Nablawan man to'y kasin ko nga ag-birthday ta ni Fredo Pagalan. Okay, thank you very much kani kabagis Ramjam Bermudez. Mani po dita barangay Tartarabang, dita ili ti Pinili, Ilocos Norte. Okay, tiya dati agundaway. Hindi aro din itultuloy ti programa tayo. Babay ni Tintay Panagalawat. Kadagiti reports dagiti kakadwa tayo. Kablaan tayo man pa ni Judilyn. Kung sa kayo dito'y barangay Rayuray. Dito'y syudad ti Batak. Ken kablaan tayo pa dito'y barangay Bawa West. Dito'y syudad ti Batak. Kagura ti familia to'y numutibiyang. Ken kasama tayo ti nakaikapangak ti Rundwen ken Rundwen family. Okay? Iti dati agundaway, engineer. Dati report. Digitay kakadwa tayo. Siya sino muna? Ni Sina? Ani Sina lang? Okay, tinatagundawa, hindi ron na alawatan dati report. Ipadano ka tayo ni Radyo Ronda Patrol Sina Arsadon. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, Sina, good afternoon and please go ahead. Napalaos ti ragsak ni Mayor Michael Marcos Gion idi January 7, 2022 idi formal nga mailukat iti Bio-Intensive Garden iti Barangay 38B Mangatu West iti Syudad Tilawag. Ti nasa UA Garden tina isang rat para iti panakapataod ti organic vegetable production adak kila tulong para kadagiti mannalon ken ti pamilyada ita apanawin iti pandemya. Naigiddan pa yan iti panagturpos dagiti kailyan iti kurso a support agronomic crop work and produce organic concoctions and extracts
skills training nga inpaay iti TESDA iti Provincial Training Center Banna. Nakibinulig iti nasao nga skills training ti City Social Welfare and Development Office ken ti Sustainable Development Center ti Provincial Government. Patsen ni Mayor Kion adakkel atulong ti kurso ken skills training nga ipapaay ti TESDA tapno ad dapay a makasurusuro dagiti mannalon ti modern awagas ti panagtalon. Inkari ti Mayor, iti agtultuloy a administrasyon na ti green farming, ang maibilang nga environmental friendly nga iso ti kasapulan ita agundaway. Para ti RPN DZRL Batak, China Arzadon reporting. RPN Radyo Ronda, live report. Tapno mamuan, dagiti umili. Beno papagayam, tuloy-tuloy ti programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili, dagiti report ni Sheena Arzadon. Maniud pa lang iti gobyerno iti syudad ti Lawaga. Nangiatulo din iti oras tayo na alas 12:41. Kagkarain ko nga dandanon ibagbaga ti oras tapni kasakit saan nga maladaw dagiti addaan iti pagturungan. Kabayatan na dati may sapay kadagiti kalikagom tinumutibiyang intay mapag-sasaritaan. Itay laing mo na gundaway nakasarsarita tayo ni Police Major Eduardo Santos, ti OIC Chief of Police, itibiyang ti PNP Badok, Ilocos Norte, sa dinong in follow up tayo kenkwana, anan ti nagbanbanagan, detoy pasamak, kada ito yung lawas met lang, I think idi Martes or Wednesday nga napasamak dito gagayam ken kamsat kabayatan iti panag-checkpoint da iti paset ti National Highway iti iliti Badok parbangon deta gagayam ken kamsat ket kabayatan iti panag-checkpoint da ket syempre ket no aga checkpoint digitay coming ti PNP ket tamagenda no papanam ken syempre kas gagangay kitain da detay ORCR atay iturturong mo nga lugan. Ket kabayatan iti panang pasardengda kadetoy lugan kadetoy may isang kandidato para vice mayor dita iliti Bacara Ilocos Norte ket idi natannawagan da nga adameten ti balbala kadetoy uneg tilugan gagayem ken kabsat ket ditoyen nga nasdaaw dagiti kaming ti PNP no apay nga adda ti balbala ti paltog ket ditoy nagapalpalutput da no akin ko kaday jay ngem haan nga inadmitir dagitoy duwa nga nakalugan apo nga kakailan ken binulod da kano day ti lugan ken detoy lugan kukwa kano detay mahilig iti panag paltog gagayem ken kakabsat ket nalipatan na kano nga in Dalimanek kuno indulin kas jayman digitay naamuan tayo ken ni Apo Hepe gagayem ken kakabsat idipay bimtak daytoy nga damag dita iliti Badok Ilocos Norte apo nga kakailan mga karonda ket itata dinamag tayo no anat nagbambanagan nan ket napilaan dan iti kaso gagayem ken kakabsat iti 10591 ito illegal possession of live ammunition agagayem ken kabsat ket nakapagpiansada kano ket dinamag tayo manot panagpiansada ket haan ko na ammo ko na ni Apo Hepe basta naipilamin ti kaso makaammo ni tibiyang ti korte no anya ti mapasamak kunana gagayem ken kakabsat no dayjay multada ket haanin nabibiyangan ti abiyang ti PNP kuna nagagayem ken kabsat. So dayjay ti update na nakapagpiansa kano. Dagitoy dua tatang personalidad daytoy ket taga Bacara dayti maysa, tagalawag dayti maysa gagayem ken kabsat nga rumward na kuma ditoy Ilocos Norte mapanday ti some part of Ilocos Sur. Apo nga kakailan tada kano ti may kaslam mapanda kuma bisitaen nga gagayem da apo nga kakailyan. So gapo nang laglagipen, di kitay kakailyan tayo. Nada tayo iti Comelec Ganban. Isot gapo nang han tayo nga imet-imet di kitay palpaltog tayo.
no tilad nga papapanan tayo, oray ko na tayo lisensyado, no awan ti permit ti karina, ay ket matiliw kayo latta gagayem ken kabsat. No na permitan di kita paltugyo, no di ta kalaeng lawlaw tabalayo, ket di talaeng ti pagpatinggan na. Saan na mabalin nga daytay irwa-irwar gagayem ken kabsat mga karonda. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, tuloy-tuloy tiya programa tayo. Tap no mamuan dagiti umili. Medyo agapos tayo man. Tentay man na kontakin ni tiya Biang, tiya PNP, tiya Ili, tiya Banggi, Ilocos Norte, Seknan Palang Met, kada ito'y natiliwanda nga may nga kurong-kurong, kada ito'y ket nagkarga iti tarikayo. Okay? Aga sublita ito nga rod, kalpasan ka dagiti sumagmano nga pamalagip. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:46. Polis asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs kanda dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kameng ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado. Manggigan tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN DZRL Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dayto ya programa. Pulis asintado! Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbarin, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Pero kagayam ken kapsat, tuloy-tuloy tiyo programa tayo tap no mamuan dagiti umili. Okay, oray busy ni Apo Hepe tamadama kanot konferensyada. Ika na tayo ti sangkabasit nga kanito tap no makainuman tayo ti daytoy agundaway. Okay? Umuna ti amin sir, naimbag nga malem mo, live and exclusive kay ti estasyon tayo RPN DZRL Radio Ronda Batak, ken ti programa tayo, Pulis Asintado. Uno tap no maamuan dagiti umili. At ito iti linya tayo ni Police Lieutenant Christopher Pola. Apo Hepe, nagasat nga malem mo. Yes sir, good afternoon sir. Then kaligid amin nagdingdingig ti radyo apo. Yes sir. Okay sir, ngamin adda dito di manon nga report kada tayo nga addan sa daytoy natiliwan nyo nga may isang kurong-kurong kunada nga nagkarga iti tarikayo. So dila mabalin sir nga ilawlawag no kasano nga natiliwan nyo daytoy sir? When sir, di kalman ti mag-agarop mga 6:30 ti rabi, mawag da kapitan na alan ako ba ti barangay Masikil, Banggi, Ilocos Norte. Report na nga ta agililingan laging. So nabanmet ti kapulisan kadwami ti RMFB Banggi, nga pulis na ti base J Banggi natlang ket jay nga apaman nga mapang kami ket
mga 100 meters away pa lang ket nagtataraydan dagiti lalaki di nga talo tabati tayo may isa na madamada karkar di naririt nga nara so dayi sir ket dayi nga rod tinilimit di may isa ket tinamag mino dagiti omno nga papeles dayi kayo nga karkargada o no permit ket awamit may pakita na sir so nga natiliwan ti illegal logging ket inayabami nga rod ti Penro Bangi nakadistino nga ti NRJ Bangi met lang ket isu dati ng scale or ng report or ng packet nag-total amin ti 50 board feet ket di duwa nga lag nga natiliw nagbalor iti 7,500 sir. Okay. Sir, kunayo nga adda ti nagtawag iti biyang ti PNP then nagresponde kayo nga insigida then naaktuan nyo nga agikarkargadan sir naririt dagitoy kayon sir kaday ti lugar sir kabanbantayan kadi. Owen sir kabambantayan bali je parte ti pagikarkargadan dang kadite anti sakaan anti bantayan sir. Okay, sir, digitoy dati talo kunayo ngem may salaing tinatiliwan nyo. Asinot akin bagi detoy sir. Nabaon lang digitoy wenno isudami mismo akin kuka sir. Allegedly ti claim daket na nabaon da lang sir. So madama pa lang ti naging investigar mi no sin nakadagim akin bagi ng bawang kadakwada. Tapno actually sir met pila may kaso ket with 3 jandos. So still no ma-determine minton sino daging at tao ket mapilandan to medlati kaso sir. Okay. Sir daytoy natiliwan nyo nga insigida haan na nga inbaga no tiki na siya sino dagitoy duwa nga nakataray sir? Until now sir ket di na pala ket nga i-reveal siguro adan tulat tapanawen na nga maalami dagiti nagnaganda sir. Okay. So, daytoy natiliwan sir, di taga barangay Masikil Metlaeng? Saan sir? Taga Pasukin, sa bali nga ili sir. Imay Dadimayo? Yes sir, yes sir. Well sir, so no maduktalan ti akin bagi, daytoy pinukanda, mairaman pa nga mapilaan ti kaso sir? Yes sir, yes sir. So nga under investigation pa lang i-determine min so nagagikat kinatao dagiti talo sir. Okay. Sir dagiti duwa nga nakalibas nagtartaray daw no dati getaway vehicle da sir. Kasi dayo ka nagtartaray da sir napandad nagsublida di kabambantayan get marigatan kami nga mangsugong kadakwada ta rabi ide di aminan sir. Kasi nga so iti mano ti scale na sir 50 board feet? Yes sir, yes sir. 50 board feet. Yes sir. Nga 7,000 ti balor na. 7,500 sir. 7,500. So dagiti tari kayo ayan dayti agdama sir. Dati custodyar mi sir, ti police station sir. Dati natiliw sir, ada pa lang ta custodyaryo? Yes sir. Actually sir, madama ti inquest na tata sir. Okay, Apo Hepe Pola, thank you very much. Dito'y panangipay mo ti adado nga informasyon. Siknan pa lang ka dito'y natiliwan nyo nga nagpukan iti tari kayo di Tabangi, Ilocos Norte. So any message, kadi kita'y kailian tayo di Tabangi, Ilocos Norte, kan kadi sa amin nga agdingdingig sir. Yes sir, like man dito agundaway sir, nga giyamang kadagiti community, dagiti citizen ti Bangi nga tuloy-tuloy lang ti pinag-report da kadagiti kapulisan. Namnamahan niyo po nga nag-report kayo kada kami ket sigud nga tong umay ka magresponde ta itadmi ti serbisyo ti kapulisan sir. Okay, Apo Hepe, thank you. Thank you very much sir. Good afternoon sir. Okay, detarod gagayam kinabsat iti panang konfirmar ni Police Lieutenant Christopher Pola ti Hepe ti abiyang ti PNP Bangi seknan palaeng. Kadaytoy natiliwanda nga nagpukan ti tari kayo iti paset ti Banbantay iti barangay Masikil, Bangi, Ilocos Norte. Radyo Ronda News Exclusive. Tapno mamuan dagiti umili. Alawen gagayam kay na kakabsat. Kaya kiram 6:30 rabi ideta nagsipngeten awan pala sa isket na sipngeten gagayam ken kakabsat.
Taga sabali pay nga ili digitoy, taga pasukin apong nga kakailan, alaket pacheck ken mamatiak nga taga ditamit laeng detoy akin bagi detoy malaksid no talagang taga sabali nga ili baka taga pasukin ti akin kuka dagitoy deti daga ang nakaimulaan dagitoy nga tarikayon napan na binaon at dagitoy binaon na ngem daksang gasat damit ti nagi timbre itibiyang ti Philippine National Police. Tay ko natin aro den gagayem ken kabsat uray mulam dapat na ingkalata permitan ingka mga lati barangay permit uray data arubayan mo masapol nga detay permitam latta ika ipakamo ken ni barangay official ni Apo Kapitan damagen na no anang wom dayjay kayo apay nga pukanam no madalapos ko nam di madalapos aramatek nga pagbalay ko kunam di kay kasjay ti rason mo gagayem ken kabsat maawatan damat gamno detay aganak nakem kalatta nga pukpukanam nga haan mo nga ipakada ay kat illegal gagayem ken kabsat adda tilinteg uray adda dita arubayan mo uray mulam masapol latta nga permitam. Tapno mamuan, dagiti umili. Beno, tuloy-tuloy tintay panagkakadwa panagdidinanggay. Iya programa tayo tapno mamuan dagiti umili. So, dayjay gagayem ken kabsat ti pakaistoryaan detoy pasamak ijay barangay Masikil, Bangi, Ilocos Norte. Taray pugiit gitoy dua apo nga kakailyan detoy met maysa madina kayat ti makikooperar itibiyang ti PNP isungarod kanot at ti Dokdok Talenda ano siya sino dagitoy kadwa daytoy natiliwan nga tagapasukin although ko na ni Apo Hepe Pola inraman dalata nga pilaan dagiti duwa nga nakataray including kadayjay nagpapukan nga nang baon kadagitoy tallo nga personalidad nga isungarod ti ibagbaga ipalpalawag tata daytoy natiliwan nga nabaonda kanulaeng ngam ti makadakes sana nga inaganan dagijay duwa nga kakadwa na nga nakataray ken sana bay nga ibaga no siya sinot ng baon kadakwada apo nga kakailan mga karonda. Tapno mamuan, dagiti umili. Karapay nga rod, dayjay adda nga pinukan kat talaga nga maiparit iti panakapukan at ti nara gagayem ken kakabsat daytoy ket may isang antay pa naman may isang endangered species gagayem ken kakabsat ana di kita dumaw di kita kayo nga talagang iparparit ti gobyerno nga pukanom dagitoy gagayem ken kabsat nara ken dadumapay apo nga kakailan mga karonda. Tapno mamuan, dagiti umili. Biyan na po nga kakailan, alaketa tiyempo na nga roden tapno tayo na pumakada, keta sapay ta Bueno pagyamana, kitiyakan ka na ninyo nga panagadingdingeg, kaya na panagbuybuyat tiya programa tayo, kaya analpas tayo manen iti alas o di tiya makalawas, nga nasalunat gagayem ken kabsat keta sapay kumata ay ti sumarsano pay nga lawlawas keta napya tayo tapno kasta keta makapag-serbi tayo ay padanon tayo dagiti paspasamak iti bukod tayo nga lugar. Kablawon tayo mampay ni Manang Emily Butay de los Santos kasama ni Manong Edward de los Santos iti barangay Bungon kasama ken ni Kumadre Rioli Morales. Happy watching. Kanigil so amin nga aga dingdingeg ti programa tayo iti Man Radyo kasama tayo itibiyang ti Facebook Live tayo wen itibiyang ti YouTube account tayo. Kadlaon tayo pa di kita dumdumeg kada tayo dito Batak Public Market naimbag nga Malembyo. Alamin na po nga kakailan ket patuloyan mi nga roden iti pumakada yuso na iti agngina nakadwak nga nagserve itibiyang ti Master Control the Engineer Mike Ramos ken Engineer Mark Tuliao. Supervision ken direksyon ni Station Manager Road Sadjan kasama tayo iti seguridad testasyon tayo ni Mr. Jomar Butay itinagan ti administrative officer tayo ni Mr. Andre Joel Aninyon ken kasama tayo iti field itirwar ni Radyo Ronda Patrol Sheena Arsadon at timetento yan akin gayemyo kumakadan ni Ronald Domingo Ibat bati tiyong pagadamag na imbag nga malintay amin nga sangapada padaanan nyo ti sumar programa Baro Arimat Music Festival. Babay na po!
Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto 1:00. Aba Lito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin, relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. John Ray Joy Water Market and Refilling Station. John Ray Joy Water Market Refilling Station. Diktabi solusyon. Nasitaw na dalog aganong. Ako PBOH ang mainom. John Ray Joy Water Market Refilling Station. Diktabi solusyon. Nasitaw na dalog aganong. Ako PBOH ang mainom. Kang runaan ang kasapulan ti tao, tanom amang pakirag kadatayo, nasinaw ken nadalus na inumen, DOH approved iso maawan ti pagdanagam gayem. John Ray Joy Water Market and Refilling Station, owned and managed by Mary Joy Buduan Garcia, Masarakan iti Barangay 22, Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Living good is living safe. Living well is living healthy. Living cool is living clean. Living for the whole family. John Ray Joy Water Market and Refilling Station. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 3 minutos kalpasan ti oras ti 1:00. Padaanan yon ti programa tayo, Baro Arimata Music Festival. Baro Arima! At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayrayaw kada kayo tinaldawaldaw. Baro Arima! Maangis kayo nga rod nga dingeg. Baro Arima! Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Baro Arima! Programa mangtulong kada kayo, babaen ti panagbaling nga nananay kumakanta iti kailupuan. Baro Arima! Mang mangigan. Lipay lang RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Baro Arima! Baro Arimat! Aniyan apindas, aniyan alagsa, musika kensya, ket agayan ayan. May antay kumani durang-durang, ang
ke adu abiyag tira maramen na lupa bilgan na di ka kes arik na. Beno na impag nga malamyamin nga sa ngapada, sumangbay manin kada kay ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Dito lang ang estasyon tayo RPN Diesel Radio Ronda Batak. Indang arod danggaya, naging ganati oras ti alas 3, no sa dino yung temanin idanon, dagiti agkakapintas nga sunsunata, pakaibasaan ka dagiti pangablauyo, kaya kasameten pagalawatan tayo ka dagiti colors, no dagiti tayo tumawag, kaya napadaanan nyo ti saludsod tayo manin tatapangabakan nyo ti electronic load. Bakit kadwa tayo palang agserbi, itibiyang ti mas control, Engineer Mark Turiao, kini Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direction Station Manager Rod Sadjan, ken Tinmo Tibiyang ni Manong yung Ronald Domingo, ken kasama tayo niti Seguridad de Stasyon tayo ni Mr. Jomar Butay, ken niti naganti Admin Officer tayo ni Mr. Andrew Joel Aninyon. Okay? At man nga Rod, ti umuna nga ayog bilang musika, inakman Iroknoy, kada kayo itatang malem, dito palaing programa tayo papagayan. Padaanan nyo ti padaanan nyo ti saludsod tayo. Tanagsaway apintas mo awan umaspi Bumaraniyakan talumagpaga apimpi Ganakay tampukan takalin mo akas labitwe Pintakiday mo akas lalayaw iti mali Nubingin day ta bibig mo sa kaumisip Agparang nga dagos day ta kas marpil manipin Daigan metabong mo pangulkultin Paglaro mo tumandag ka iti agsapa wenno malen sa buka ay ayate pinili ka ading ko adung dungwe taloy patpadis ka man nga idildili kas ka man ading lunggag jay ini Lulunggak jay init iti agsapa Sikak laeng ading ko ti mamalem na Tatay to'y puso di man la mamengga Nga agun unoy nga agrayuken ka Mabalingan ba nga pauluge Dagiti angheles maniput sa jay langit Daiso daman ating timang panekne Kasikalaeng ating ay ayate Mansa ngarabi nga nauline Agdaman tibe ngayon na manange Dardare depend ka Tuy puso no sikatay na malagi
ring nga pilit ni samit nga ridep uay ayate nupan panunute ana samit nga ayat mo jak makaturo jak makaina nusikat ina malagip ay san avalen biag kuno sikat pagtaudan ni Senay. Na desgrasya ni Aya agan anu akadi jak ipilit to'y bagit nujaken ka maikari tadu ngawya ken adu ngawumsi nagayat kagaya sa kametla at babawi kastoy gayang niyaya nuisud kaumang sabi dong nakpayet nusyak tay mabuibulang hindi ununana nga andaw nudi nakmakita umarubos lulwang ket siyak tay sang-sangita. Ay ayatek mang dua-dua kang saya tuy napudno apa nagayat ko'y taken ka sawe man ala sikatin dataduma tuy pusok ke namin tuy kararwa di mamaliw jag patingga oh naranyag habulan unoy ko kad ipaida oh naranyag habulan sang sangit ko himdenga tuy nasip ngit talabang ko inkaka silawan tapno jak mayawan nuin ka lang lipaten karim kanyak nagibusen sam-sam itek ni patay pobolan ka taklunen nalaylayan ni ayang kakadin malas pangin un-unoy ko darasen may kete o masetas nga inak inalaladan ka di ayat analagdan sinipsibugan ka di adung alulwa ngemitan ta di
Michael ka sa balimiten tiagayat ken ka pintun siyak tay matay ay asin tupay tibangkay dagan tuntoy gaburko magtubon ruta na lang to ruton ubyak ko tay umay ken ka mangyamo nga siya biyak ko di pimusay maiga po itaranggas mo manang biday ilukat mo ba tabintanam ikalun babam takitae takinayawam ay mataya kun nudi nakasya Siya sinuga ngaglabas-labas to'y hardin ko umog niyayat hambong ngarot abalasa nga sabong nileryo di pa'y nagukrad tinggem ading tabilinin ka tayong tantut sa Jay Laguna tayong tanto agalat mangga kenlan sunis bay adu akita nunang ato di mo sukdalen nunababa di mo gaw aten nunarire di mo piduten gem labas-labas sang tupay lae Nakakaasyabiyak awan makatulad kas may sa tumataya adi makapayakpak puso na't nasugat ay asim tiyawawagan awanen niragsa kinadagsang gasat nas nebanen tipekan ngagapukin ayat na ulpit naranggas timpa ay mukanya nagsabong kinayan ay paito'y gasa nagsabong kiniliw dato kinriga awan laeng mauray ko nakaasim kanya no di laeng talangam ama buy-buya malipot pa hindi sikat di pimana Pinil bilang kutipit sa tinaldaw sa nga pulong ket talo di mabilang iti mayo simbang pet kabiyak ko ket siyak linipat mo alabik bigim mang siyak met lang daydi nayayat mo tiyado akarkari agsangsagit daytoy puso na malag lagip ko dagiti daydi ayan-ayat sirok sa lamagi Okay, alawan kagayem kan kabsat detang ro iti paset ti super mega medley tayo nagtumpungan ti buses ni
Miss Rhea May Bataan, kasamatan ka ni Mr. June Tumbaga. Baru Warimot. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo. Hintay man nagibasa ka digiti message dito. Iko na nadtoy. Naimbag nga malem mo Sir Ronald, kanayo nak nga agbuybuya Sir. Request ko man tay agurayak ken agpakada ko nayat ko isagot ko kadagiti padak nga kanayon. Ano? Isagot kadagiti padak nga kanayon ti panagdengdengeg ken panagbuybuya ko na natutoy. Sir Dawatek di ka umata umanay lang pangliliwa Sir. Wen mamilinda hanak pulos ma ang kami pulos mauma. Alakat pagayatan mi pay nga detay agbuya ka ken agdengeg ka. Okay, pagala kunak kuma kabagis kuna ni kabagis Ramjam Bermudez. Okay, Madam Dama kabagis deta birthday song nga isagot ta kaditi ag birthday. Ano wala kablawon ta pay agbuy-buya pay ni Sergeant Jomar Butay. Tuloy-tuloy lata tintay panagkakada pa nagdidinanggay ti programa tayo. Intero den padanon deti saludsod tayo tatang malem. Pangabakan nyo ti electronic load. Okay, detoy kanta nga napulwan Tatangken Nanang. Okay, Tatangken Nanang. Ibagayo laeng no siya sinot kimmanta detoy. Tatangken Nanang. Ilang pagpilian nyo ni Ariel Calube, bueno ni Eldon Kyle Makalma. Ilang ti pagpilian nyo. Ilang ti pagpilian nyo ni ka di Eldon Kyle Makalma, bueno ni Ariel Calube. Okay, kumusta ka dito Barangay 8 San Agustin Paway? Ni Ninang Lisa, kasamatan ni Eldon, ni Tatapat. Kumusta ka Tatapat? Kasamot danda Ninong Leonardo Calube. Dito Barangay Paguludan, Curima, Ilocos Norte, ni Kumadre Raquel, ni Kumpad Recto, ni Ninong Leonardo, Angel, ni Ariel Ken, ni Ral. Okay, 20 Sunata, Tatangken Nanang. Ibagayo lang na sa sinot kimmanta detoy. Pangabakan nyo ti electronic load, tilaing ka sa pulak, husto nga sungbat, nagan ken lugaryo.